Norman Chisale ndi zonena kutitu watenthetsa kwambiri ku ntcheu ndipono akumwazaru zetu kumeneko kumadabwa kuti kodi ndalamazo muti zochokeranso kuti zimenezi. Ndalama zomwezo zochoka parliament kapena zilipo zili inu munthu ukathira mijigo mpaka na ati 200 ukupano ndifikitsatu 500 ndipo sinati ndikunali kugawa zina ndi zinanso kumeneko kumati mukambaso iti magayi tikufuna tikambe nkhani yomwe yachitikatu ku dera lina lomwe limatchedwa kuti Ntcheu Central East Constituency kumene kuti nthawi yovota atakhala pasi adaona kuti nchanzeru kuvotera Norman Chisale ndipo ameneyo atasankhidwa kukhala ndiye kuti phungu wa nyumba ya malamulo basi wakhala akumayendera kumeneko kugawako ndiye kuti ufa ndi zina zotero zokuthandiza anthu nthawi ya njala ija koma apapa nkhani yomwe tabwera nayo ndikunena kuti dzuloro anali kumeneko kukapeza kuti akapanga handover mijigo yokwana 200 ya mugalize kuchoka nthawi anavoteredwa kufika panopa wakumba mijigo 200 ya mudera limenelo usati kuti mijigo ipiteso kwina mijigo 200 magayi 200 ndakuti yayi silinati yayi tukumbabe ndipo tikumba mijigo yotino pamafika mu December mu ikwana 500 boreholes cholinga chake kuti chani akufuna zonena kuti anthu ochokera mu dera limeneli la Ntcheu Central East Constituency akhale ndi madzi aukhondo asapezeke zonoti akatunga madzi basi kumakatunga madzi ndi kuti kumtsinje wina anakodzerako kuntundako zosakhala bwino awo anadzaponyapo sopusi amene anafa ndi kuti anonkhera benemo iyayi akunena kuti anthu azipezeka ndi madzi aukhondo. Anyways ndiye chomwe chachitika nchonena kuti mijigo ijapoti 200 waigawano sopano mijigo 100 waiperekano mu dera la TA Makwangwala amenewo apatsidwa ndi kuti mijigo 100 mu dera limene la TA Makwangwala ndipo mijigo ina 100 ndizono tino yaperekedwaso ndi kuti mu dera la TA Champiti ndetu kukamba zonena kuti kwa Makwangwala komanso Champiti mmenemo muli mafumu muli midzi ya ndi midzi mmenemo akumbakumba mijigo mmenemo zopatsa chidwi ngati izo kuchoka pamenepo kumata basi zokhazo yapezekaso zonora tani atenga ndi kuti marumbano tsopano ufa wa chimangaro umeneweti marumba okwana 1500 kugawanso kumeneko makamaka kunali kutha kwa Anasi Primary School kumeneko ndikupezeka kuti kwagawidwanso ndi kuti marumba amenewo 1500 aufa cholinga chonena kuti azithandizira zina ndi zina ana pa skulu imene iyi yakutha kwa Anasi Primary School apezeka zonoti apatsidwa ndi kuti mabuku makope amene kugawa makope okwana 5000 ya akhale ndi makope ana asapezeke zonoti kuti iyayi kope langa latha ende ndikuyanika basi pito skulu cha iyayi apatsidwa ndi kuti ana pa skulu imeneyo makope okwana 5000 kubwera maziphunzitsi nawo sobazo maziphunzitsa amatayidwa kutali kwambiri amaoneka ngati zinyalala zanchachari makamaka khala kuti ali kumamidzi kwina kwake ngati iyi sizima ya maziphunzitsi apatsidwa ndi kuti njinga zokwana 18 ya maziphunzitsi amene wina aliyese ndithu yake kuti asamata kuvutika kuchoka pamenepo adzapatsenso ndi kuti sopo pamenepo tanga inu akwena zija panthu sopo wapatsa sopo zachoka pamene padzati uzaperekanso ndi kuti makaroni 5000 achoko mukuziwa skulu iteka bwanji opanda choko akwena azilemba pa bolodi makaroni omakwana 5000 magayi osati 500 koma tukambatu za 5000 ndithu sicho zopatsa chidwi kupanda kuti koma ada amene azitenga kuti zimenezi ndani natu metanenera muja kuti akuti mijigo yakumbabe mpaka ifike 500 pomafika mu December chaka chinochi December abwinayi mijigo ikhala 500 modera iti limenelo chuka amene pakamba zonoti ya zonse zimene apangazi ndizongothandizirano kuti moyo ukhaleko ngati bola nkoni nkhasa kweti komanso nkhani zamaphunziridwe ana aziphunzira pa condition yabwino makamaka mu constituency imenepo sakhala zonoti ana akulephera piro skulu iyayi akukhala ndi kuti iyayi akuonesa zonoti ngati MP akuthandizira zimenezozo funso ndi limodzi zochoka kuti ndalama zimenezi chifukwa chonena kuti tili ndi ma MP ochuluka kunoko ku Malawi koma sitimamva zonena kuti awa apanga zoteri ngati mene apangira Norman Chisale izizi I think ndisikoyamba akhala kumapanga zimenezi
akumasiyana kwambiri ndi ma MP ngati kumene ndimachokera kumakhaso MP Ulemu Sungama koma sinaveko atakhala pasi kuti wapanga zinthu ngati zimenezi ndalama zake zochokera kuti fanga ndalama zochoka ku parliament ndakuti MP wina aliyense amene azipanga zinthu ngati zimenezi koma ngati ma MP asamapanga zezi pamene ndalama zochoka ku parliament ndakuti mwina ndalama zija amazidya or else ndalama zikuti kapena zochoka mthumba mwake tisewele zonena kuti iye yutu chisale yuti matha kumangomwena kuti chisale aside of kuonena kuti ndi munthu kuti agwira ntchito mboma ndi munthu amene apezeko zoti ndi chani ndi bodyguard wapita muthalika chisale yemweyo ndi zonena kuti sotu zimaveko talirizi ma business musewale nthawi ija wakhala kumangidwa mulamuliro wa MCP uja anamanga 4 times nkhani zake zonena kuti akuti ma business ake ukayanayamba atahasa ndalama chani zambiri zomwe zinkatuluketi so zikuonesa zoona kuti munthu uyu ndo ama business fojo nena kuti aina anahasapo ndalama koma sitinaone kwa atapangira zina zake iyeyu ndalama zake zinachokera kuti we don't know how to explain kuti ndalama zake zinachokera kuti akuziwa muno wake koma akuona kuti ndine wa ma business ali ndi ma business akuluakulu ndikuti kapena ndalama zochokera ku ma business akewo kapena ndalama ndizonena kuti zachokerano kukonza njija za CDF kuti akatukulire kudera lake sitikuziwa komano this is what has happened at the end of the day my guy ife tingawangane mwina mwake mathero azonsewo kunena kuti munthu uyu wapereka zinthu ku community zomwe ndizofunikira kuyenda ngakhale komwe ndimachokera ine kumayenda mmalocation kumapeza zoona kuti anthu akutunga madzi onena kuti basi paipi yangophulikapo iwo ndi kumapeza kuti akutunga madzi aziyenda basi makagwera mukakajera kakhoa kake basi zikatunga menemo osati madzi oti akasamba poyamba ndikali ngati kuti madzi awa ndikangosamba mwina kapena ukachapira koma I realize kuti madzi aja anthu amatunga ndikumaka mwandithu madzi malo zosatetezeka zidzazi kumakamba zoti ngati tikumafika point imeneyo tikuonera kuti mulilongo so what about ndekuti mamidzi mmene ndikovuta kwambiri fa mali madera ena atondoti amakhawa uma kwambiri madzi zovuta plus ndekuti mijije madzi awo waterboard kuti akafikeko ndene mavuto okhaokha kulibe anthu amapezeka zoti akupanga survive kuchoka madzi amene akatunga m'mitsinje ende mukati mukaone madzi amene akatungidwa m'mitsinjewo samakhala apangidwa treated muziona zoti madzi apachitsime ndi madzi amumtsinje kumatinso bola madzi apachitsime fochonora apachitsime aja mmasamala mmavindikirapo mmatani pamene madzi adzachokera ndekuti mumtsinje sumazizora achokera kumene achokera samakhala achokera kudali kumene achokerako kodi kumenekoko mukuti zakhala bwanji kumeneko kulibe ndekuti nake sanapangepo zina zake mmenemo mumtsinje ndi mumtsinje pona pamene chitsime chimakhala at least bora nkoni mmachivindikira nde anthu kumatunga madzi amene aja ndi kumakaphikira kumamwa chani zizosakhala bwino kuti izizi zikhozopeza kuti zikumayika ndithu miyoyo yawo pachiopsezo kumangoti bora nkoni kunoko tinadalitsidwa fa kuli madera ena onena kuti ukamwa madzi pansi pakepo ndithu madzi aja kuti ali ndi kachilombo ka typhoid anthu ndikumafa fa chonena kuti zana amwa madzi amenewo kumadwala malungu fa za madzi osati udzudzuruya koma kupeza kuti muli kachilombo ka malungo madzi ochokera pansi ndekumangoti kuno kuti mangopulumuka sori mulungu nthawi nake muna makadapezuka adatikondera koma izi zima project ngatawawa akamaziteka zonse zingathandiza anthu ochuluka ndi I believe kuno kuti fans ya kumeneko kunchewu ndiyo sangala kumaso yothokoza thank you so much normally isale fa chothandiza anthu kumeneko tizionano zinthu ngati zimene zikuchoka kwa ma MP okhudzika kuti anabweradi kudzatumikira dera lawo akuti